Хириял магӀарулал, диналъул вацал, диналъул яцал, ассаламу гӀалайкум, Аллагьасул салам, рахӀмат, баракат лъеги нужеда. Нужее салам кьолеб буго авар мацӀалда биччалеб цӀияб рагьараб КНК каналалъ. Нилъер чӀахӀиял имамзабигун шагӀирзаби, гӀалимзабигун умумул жиндалъун кӀалъараб ва гьез хадур рачӀунел нилъее ирсалъе тараб авар мацӀалда. МацӀ ккола халкъазул хаслъиги, миллатазул ракӀалда хутӀиги цӀунулеб жолъун. Рахьдал мацӀазда нилъеца цӀунула нилъерго тарих ва гьелдалъун нилъерго гӀадатал хадусел гӀелазухъеги кьола. ТӀадегӀанав Аллагьас жидеда салам лъеял аварагзаби ритӀулел рукӀана жидерго мацӀаздалъун жиде-жидер халкъазухъе хӀакъаб илагьияб рисалат якъинго щвезабизе. Нилъер аварагасдейин абуни, гӀалайгьиссалату вассалам, хитӀаб гьабулалго Аллагьас абулеб буго: «Ва анзир гӀаширатакал акърабин», дуца хӀинкъи кье, МухӀаммад, дурго гӀагарал кьолбол гӀадамаздасан байбихьун абун. Аллагьасул рисалат, исламияб дагӀват нилъеца байбихьизе кколеблъун буго нилъерго хъизамаздасан, гӀагарал гӀунтӀараздасан, нилъерго халкъалдасан. Исламалъул ахӀи гьедин букӀиналъ, Аллагьасул калам нилъерго халкъалъухъе щвезаби тӀоцебесеб ва аслияб мурадлъунги ккун, байбихьулеб буго нижеца жакъа гьаб цӀияб канал къватӀибе биччазе. Узухъда гьеб буго аслияб мурад, амма гьелдаго цадахъ цоги мурадги буго нижер. КӀвараб куцалда, нижер бажариялда ва сурсатазда рекъон аваразул мацӀ цӀуни. ГӀасрабаз зулмучагӀазда данде чӀарал, Дагъистаналъул халкъазул яхӀ-намус цӀунарал, нилъер умумузул мацӀал тӀагӀун ккеялъе хӀинкъи ругел масъалаби руго жакъа нилъеда цере чӀун. Гьеб тӀагӀиналъе хӀинкъиги бачӀун буго пачалихъалъул даражаялда гӀисинал миллатазул мацӀал цӀунизе хӀукуматалъ кӀвар кьунгутӀиялъ ва гьел цӀунизе жигар бахъулезе квербакъи гьабунгутӀиялъги. Гьединлъидал нижеца тӀаде босана нилъерго мацӀ чӀаго гьаби, кӀвараб куцалда гьеб хӀалтӀизаби ва гьелдалъун вагӀза-насихӀат, гара-чӀвари ва батӀи-батӀиял передачаби къватӀире риччазе. ГӀемерисез абизе бегьила, кинаб чара гьечӀолъин бугеб жакъа авар мацӀалда кӀалъазе, киналниги аваразда гӀурус мацӀ лъалеб мехалдайин. Узухъда гьедин ургъи, гьедин аби буго мекъаб пикру. Щайгурани Аллагьас нилъ рижун руго авараллъун, дол рижун руго гӀурусаллъун. Лъазабизе лъикӀаб буго гӀурус мацӀ, гьеб гурел цоги мацӀалги. МацӀал лъай инсанасул бечелъи буго. Амма нилъерго миллаталъул хаслъиги, яхӀ-намусги, рухӀ-махӀги букӀунаро нилъерго мацӀ лъаларезул. Дозда релълъинги гьабулаго, нилъерго хазинаги кӀочарал, дозул даражаялдаги рахинчӀел гьоркьоб бакӀалда хутӀарал гӀабдалзаби гӀадин рукӀуна рахьдал мацӀал лъаларел чагӀи. Аллагьасул изнуялдалъун гьаб каналалда нижеца хӀаракат бахъизе буго рахьдал мацӀалъулгун ва маданияталъулгун бухьен щула гьабулел, аваразул бечедаб ирс цӀи гьабулеб, къанагӀатаб контент гӀуцӀизе. Гьаб платформаялдаса нижеца жигараб бахъила Аллагьасул изнуялдалъун нилъерго ракьалде бугеб бухьен щула гьабизе, умумузул мацӀалъул берцинлъи бихьизабизе, гӀун бачӀунеб гӀелалда рахьдал мацӀалдасан чӀухӀи бижизабизе. РачӀа нилъерго имамзабазул ирс цӀунизе, гьеб къиматаб хазина бачӀунеб гӀелалъухъе кьезе, нилъерго ракӀазулъ рокъоб ва букӀинеселда авар мацӀ чӀаго гьабизе.